Nigo obwoba bobwatete inse ase nk'eyemo ase ensemo ya Kenyenya, magega y'okoboka na konyora chingoko chibutoire emenwa chibekire ase enkeyio. Abamenyi abwo nigo bagikeirwe bororo egekora ekio ase bono barure okoboria gochi ase abanto bonsi, kobeka obwanchani na gotigana nebikorwa ebio bietirwe ne chingaki. Omorikito Gilbert Kopi orogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Nime ase omochie o Kenyenya, ime y'amachoge 'borabu, aase abamenyi b'ense ime y'iga ya Kenya banya koba okobokera egekorwa ki'okwondokia mono ase ching'oku chianya koba chigotoka chibutoire emenwa ase omochie oyomo ime ya Kenyenya. Koreng'ana nabamenyi b'ense ime y'iga nigo kiabeire omoondoko gochia ase bare, ase banyare koba bagokumia ng'a nki ekianya koba gekorwa ase omochie oyo iga. Okobatebia, Kenya naki engoko eyio egokora oromeme rw'ekae, ng'ai yaira omonto eya. Pastor Moroya inche orore amang'ana akorete ki? Are iga iga, engoko tebwati monwe, na oromeme rweka etigere. Akairana gocha bono akayerora, ere aka akasoma ebibungo, togakora ogosaba, agateba onye na eye omonyene obegete ngocha are koiyora, tiga aiche aoyie. Nkabwata naende engoko eywo nkayeirania aria ase twakora ki? Ase twanyerusia moino, nkayetiga intwe tokakora tokarara. Bono mambia. Nkamomura nere otiirire gochia aria rogoro, okoirana ogontebia, Mama, bono rero inchuo orore eyebekire chinchigiri magoro. Nkomoboria eria igo ng'a yaya, eye neng'ao pi, eye tari eria. Ah, nakora ogo namotebia genda tiga ndarare, nasaba, nakora, naboka naria fruits chiane, nateba naki ebi na ebiense, nagenda narigereria amaene engoko, nabo etwereire. Nonya esibeire ekende rirube ebekeire entigatigi, naende nonya ebekeire chinchigiri echi mono noro takoreti ki? Tebwati na oromeme na gokora igo gose. Amarieta nse momuga, mwakama gerogori, korwa Metembe. Twakire bono mambia, twaigwa nebikone biabeire rogoro aa Choeri, twachire toikire oo twanyora chingoko ibere chibutoire emenu, chire monungu, twachireire mpaka twakumiri, nonya roche abanto baichire twasangaire. Abanyene ase omochie oyo iga nigo bakweresera ng'a kende nkeiyo kianya koba gegotwara bokong'u gochia ase okong'usanana kwabo, na bono nigo baganirie ng'a kende gionsi kianya koba gegokorekana igoro y'okobekwa aroro kw'obokorwa ebikorwa iga bi'obotaikeranu nigo bikwereserwa boronge. Nyasae ore moyo, otarairi, omorooche, ere eki akwanire, nere Mwanyabanto okwana. Gekogera ere ontebirie chitari tingokwa, ere Mwanyabanto. Ase eng'encho ang'ariganirie, buna Hezekia agotebiwa ng'aki bweariganie, inga ng'a ngokwa ore, na inche natebigwe chitariki ngokwa, okorire buya gekogera nyakwearigani ng'a ng'ambe ebibe biane mbe tayari, lakini ama. Omong'ina bw'omochie oyo nigo akweresera buna taratwara momocho na monto onde bwensi, na igo ng'a nagasemeretie ng'a omorembe oria onya koba okoba aroro. Igo atebire buna korwa omogaka oye anyare koba gagosira, onyare koba akonyora okogoswa gochia ase obogima bwaye ase chintunda chinyinge ase engencho Bono iga anyare koba gagwesokia, naboigo komotigera Nyasae anyare koba gakomotigera oboremu boisaine. Riruba eri ririkire amarieta y'omogaka one osirete bamocharogetie, barigete na red, bagacharokia ere na ekaramu emwamu. Alafu next bakandika erieta riane ne chitariki ngokwa inye omotienyi o saba omwaka oyo. Alafu bakarika mokamomura one, nere agwe tarehe gose ishirini na mbili omotienyi o ikomi na kabere omwaka oyo. Alafu gochia inse bamaka bakamanya korika first lady na second lady bacha bakwa 2027. Bono namariko amabariri, gekogera na erirube baete engoko onye basinyete kontomera inche, bakarora tiga basibere engoko ekabeka chimbawa ime nonya atu. Nararenge korwa ase ensemo ya Kenyenya, ime ya Omochoge Borabu, nkoribotera Getema, Orieta na inche Gilbert Kobi.